Duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zaten ka channel ihsin nan kutnem ka lo kai sal. Tuiṭum khal Baibal bung cang siarnak kan nei sal ding ih, Semtirnak bung 20 pum siarsuah kan tum sal pei aw. Abraham le Abimelek kan siar ding. Abraham cu Mamre ihsin Negev ram ah a cer ih Kadesh le Shur karlak ah a um. Cuih hnu Gerar ih a um lai ah Abraham in a nupi Sarah cu ka farnu a si, a ti ruangah Gerar siangpahrang Abimelek in a nupi dingah a la. Cuih zan cu Abimelek ih mang ah Pathian a lang ih Pathian in, "Na thi ding, ziangahtile Sarah hi mi nupi a si," tiah a ti. Asinain Sarah cu Abimelek in a ihpi hrih lo hrangah, "Bawipa, miṭha khal na that ko ding maw? Abraham in ka farnu a si, a ti ih amah Sarah khal in Abraham cu ka upa a si, a ti fawn. Curuangah hi thil ka tuahmi hi thinlung thiangte ih ka tuahmi a si, sualnak zianghman ka tuah lo," tiah Abimelek in a ti. A mang thotho ahcun Pathian in, "A si, thinlung thiangte in na tuahmi a si ti ka thei. Curuangah keimah hmai ih misual na si lonak dingah Sarah ka lo thamter lonak cu a si. Sikhalsehla atu ihsin Sarah cu a pasal hnenah fehter aw. A pasal cu profet a si ih na thih lonak dingah na hrangah thla a lo camsak ding. Asinain na kirter lo ahcun nangmah le nan sungkawrun in nan thi tengteng ding. Ralrinnak atu in ka lo pe a si," tiah a ti. A thaizing zingpit ah Abimelek cu a tho ih a hnen-um pawl a ko thluh ih a cuih thu pawl cu kimte in a sim ṭheh. A hnen-um pawl cu an thin a phang ngaingai. Cun Abimelek in Abraham cu a ko ih a hnenah, "Kan parih na tuahmi hi ziangvek thil so a si? Ziang sualnak na parih ka tuah ruangah so hi thil ṭihnungza hi keimah le ka ram parah na thlenter? Ka parih na tuahmi vek hi cu zohman in an tuah dah lo. Ziangah so hi vek cun na tuah?" tiah a sut. Cutikah Abraham in, "Pathian a ṭihzahtu hi ram ah hin an um lo ding ih ka nupi co duh ah in that men ding tiah ka ruah ruangah a si. Cuih tlunah Sarah hi ka farnu taktak a si ko. Amah cu ka pa ih fanu a si. Asinain ka nu ih fanu cu a si lo. Curuangah ka ṭhit a si. Curuangah Pathian in ka pa ih inn tan tahrat in ka thlen dah lonak ram ih i thlah tikah ka parih zumtlak ngaingai na sinak langter dingah ka ṭapa a si tiah kan fehnak tinah na ti pei tiin Sarah cu ka tiam ciami a si," tiah a ti. Cutikah Abimelek in Sarah cu Abraham hnenah a pek sal. Cuih tlunah tuu le caw le sal tampi tla a pe cih. Cule Abraham hnenah, "Hi ram hmuahhmuah hi ka ta a si, na duhnak paoh ah um aw," tiah a ti. Cun Sarah hnenah, "Na ṭapa hnenah ngun tangka 1000 ka pek. Himi cu na kiangkap ih a ummi minung hmuahhmuah hnenah mawh nei lo na sinak kha langter dingah a si. Mi hmuahhmuah in sualnak zianghman na tuah lo ti an thei ding," tiah a ti. Abraham nupi Sarah parah cuti ih thil an rak tuah ruangah Bawipa in Abimelek innsung ih a ummi nunau hmuahhmuah cu faate nei thei lo dingin a tuah hai. Asinain Abraham in Abimelek hrangah thla a cam ih Pathian in Abimelek le a nupi le a salnu pawl tla cu a damter thluh ih faate khal an nei thei sal a si. A thu a siartu a ngaitu kan zate parah Bawipa in a thar in in thluasuah cio hram seh. Amen.